Novogodišnja čestitka. Svima vama, mili moji i prijatelji dragi, upućujem najlepše čestitke i želje, neizmerene ni metrom, niti na vagi, velike i visoke, do nebeskih visina, od Boga blagoslovljene, a duboko iz srca do morskih dubina. Neka vam godina nova donese sretnih trenutaka nebrojano i ostvari sve želje iz snova, a naraštaj da bude srećan beskrajno. Neka vas samo zdravlje i radost prati, a sve što radili neka se pozlati s Božjom verom do srca duboko. Neka suza bola nikada ne navre u oko, neka oreol sreće večno plamti. To su moji skromni darovi koje vam stihom mogu dati. A kada u ponoć lampice na jelci ponovo zasvetle, neka golubovi mira u svet polete, neka zahuči jeka hiljade zvona. Srećna vam i opet srećna vam godina nova. Čestitam i predstojeći Božić, čak sa Novog Zelanda, Milovan Aksentijević.